Okay, what's going on? Okay, this is, iei Ezra Nim, Chuuk, iei Liu Sanku, ap kapong ngenikemi, ap Team Red, Green, kapong ngenikemi meinisin, sipwe chu. Okay, kinisou. Forward na lang ta gang, bali na lang ta didiri gang. Oua monnota? Sa tuna green, emuchu ngeni. White. Blue. Red. Green. Iwe, mei pung, a sese pochokun ei kapas pun a monnota. Iwe, mopwen. Oh, white. White, white, defense. Iwe, mopwen sipwe poputani ach ei ran ikenai, aupwe apasa ach kinisou, chapur, iten ach ewe Sangkumi Recreation, kinisou ngenikemi meinisin, nouch kei sense tori Kanchi, Sam Mein, pwan meinisin mei pesei ei ran ach sipwe chiechi fengen, kinisou chapur, sia pwan chufengen, sipwe sopweno ach kukunou ikenai non pwapwa kinamwe. Me mwen sipwe soposopono, aupwe tungor ngeni Semach won Nonun Ricky, Terat epwe wisesuki ei ran ren iotek. Si pwan etiwa Robin Sapong, President, Moseni Athletics. Kese mochen pwan kineto kopwe aporausa, ika apasa pwan ekis poraus, ika mi wor met kopwe pwan share ngeni nouch kei serafo. Episi sefani President Athletics, Robin Sapong. Ach tiro fairo womi. Atemennu kana era pwe ngang etin Wone. Wone power all the way. Ngang etin Anesop, nge tiro won fonu. Kinisou ngeni chon awora ei fansoun, pwan kinisou ngeni chon emwen fitiri an wichot ngenikich, ach sipwe chechekemi. Try your best and never give up. Ai poputa, ngang non pwan imw ua tonis. Nene, non om wain, ua keran tapwe fani chok. Iwe ina pwata sipwe achocho, umarata won ei kuranto, chommong chon rese nukunuk pwe kich chon Chuuk sipwe tongeni. Iwe iei unusen fonufan kich mi mottiw ewe athletics, mi wor ach voice chon Chuuk. So nothing Micronesia, small over Micronesia. Non ei October mi wor eu team seni Micronesia epwe uwei ngeni Tonga. Nge mi wor kana standard. Iei tonis mi sinei, ika oua mochen apochokuna kemi, mi wor kana pannan. Nge an pwisin won ami Ocean Athletics an pwe monir nge moving forward. Ipwe wor ach nafan mei, iwe ai mommot ikei, ani kipwe pwan mei ekis okioni ika ion mi tongeni ren development. Iwe ach tiro fami, kinisou chapur ren ei fansoun. Again, I said, never give up, try your best. Kinisou chapur. Kinisou, kinisou chapur ngeni samach we President-in Athletics non Oceania ren ei fansoun mi chiechi ngenikich. Mei pung pwich ika samach i Reweno Peniesene, pwan Saipan. Episi sefani. Iwe, ngang upwe pwan ngeni pwich ewe ren tonis, epwe pwan apasa eoch kapasen pochokun ngenikich, pokiten i pwan nouch pochokun. Mei chiwen pochokunuto tori ikenai. Ai nuku neman ese mwo kuf ren Alfred me Orsan. Yes. Nge kinisou, tiro won semach kei. Tiro ngeni Atena Safo. Safo kei, tiro won kei. Tiro won kei, si ach kapong fengen me saranna. Esap chommong met sipwe apasa pun sia fokkun wor seni me usun ach mochen tonong won manau. Nge met chok sipwene apochokuna ngenikemi. Mei wor ei poraus ua ngeni kan sense ika chen ua. Don't stop when you're tired. Stop when you're down. Kawe, ina ena chok ngenikemi ikenai. Ousap kouno ika pun oua pekus. Kouno ika oua sese tori anai. Kich, nana iwe, kich chon marason. Don't stop when you're tired. Just stop when you're done. That's cool. 2006. Ua tou sakura pisa sapengeni famini pwe ier ri chinnap. Iwe met chok sipwe apochokuna ngenikemi. Please stay away from the drugs. Ina ena auchea. Kesap tongeni akkanaemon ekkana mettoch epwe apwangapwanga inisum. Tori ikenai iwe kich mi chiwen chok ukuei met kich mi ekieki drug free. Ese wor mettoch akkana ngenikich. Ina ach kinisou ngeni Kot ren an niffang. Iwe ena tufich Kot a ngonuk, anamota. Kesap anamota nge kinisou. Kinisou chapur. Ach ua pwan pwisin rong en pochokun me pesepes seni pwich ewe auchea ren tonis. Iwe saingonon emon chon poraus, sia ngeni emon samach pwan i nouwisin non ach ei Chuuk government, epwe chok tupuni chiechian kewe nouwisin sangku meinisin ne poraus, iwe sia amonna nouch kana chon pwe fawanu. Sipwe pwan efisi Representative Junior Namai. Seni grade in. Iwe mi blue. Kinisou MC, sipwe efisi nouch ei MC. Pwe fiti ekkewe chon akkom ne apasata ach kinisou ngeni Kot pwe nanew me ikenai. Ina ewe a poputa non kinamwe, a pwan sopweno non kinamwe. Ika met? Iwe ina masouen ach iotek pwe ikenai ewe pwan kinamwe, usun ei fansoun sia nenneta fan nang, a kinamwe, amo epwe soposopono ngeni nesor. Fan iten chiechiach kewe monun ami ewe House of Representatives me House of Senate, tumpun ach ei kinikin non Northern Hamoneas, sipwe apasa ach congratulations ngeni ewe organizing committee. Nouch ei a fokkun pekus tori ami sense kanchi, sam me in. It's not an accident pwe nouch ewe president non ei Oceania epwe nonnom ngenikich. Ai nuku ei esisinen blessing ngenikich, serafo sangku ika met. Sia mochen sipwe pwan efisi sefani Robin Samong. The presence of Doris Rudolph a nonnom ngenikich pwan non ei soran, ngenikich sangkumi, pwan esisinen chon ach ei kinikin non sangku ika mo resap nom won fonuach wewe, ir mi nom Guam, Hawaii, US mainland, nge the presence of Doris, iwe a esinata pun ika mo inis epwe toau, nge ekieki me netiper nge ir mi fiti ach ei pwan seni poputa tori ikenai. Sia mochen sipwe pwan efisi sefani Doris. Iwe fan iten nouwisen sangkumi, good luck athletes. Mi wor epet am, Sam me Ricky, kinisou. Kinisou chapur ngeni samach me representative. Pwan efisi sefani. Iwe, me mwen sipwene niwiniti ach kana team, ekkoch chok annuk sipwe wau. Ausening ekkoch annuk. Spike epwe chok mumuta non 600. Ika kopwe nounou spike non ekkana pwen, epwe etit ekkana mesan. Ina sipwe cheki. Oruan, met decision nouch kei officials seni Chuuk Recreation, pwan ach ewe Sangkumi Recreation ra wau. Oupwe tipei ngeni pwan etiwa, esap wor complain, pwe sisap angei yemi, pwe pwisin mefiach, pwe sipwe pwisin observe-ini ach ei urumot. Non ekkana pwen, Kongo issue, a men weires ach sipwe era pun esap wor titi, pun sise mesen non an lane. Si kutten ach sipwe akkoweiti ena corner. Nge met chok.